Mae'r pecyn offer gyfer technoleg neu feddalwedd dwyieithog yn rhywbeth wnaethon ni benderfynu i ddilynio chydig y flynyddoedd yn ôl, achos o'n i'n teimlo bod angen rhoi pob peth o'n i wedi ddysgu mewn un lle, pob peth o'n i wedi dysgu drwy weithio ar dechnoleg a'r Gymraeg dros nifer o flynyddoedd gweithio gyda chwmnïau mawr a bach, mwyn rhoi canllaw syml mas na sydd yn eitegu y canllawiau meddalwedd mae Comisiynydd y Gymraeg wedi i cyhoeddi ar sail be nath Bwrdd yr Iaith Gymraeg gynt i gyhoeddi. Mae'r rhain yn swmpus, mae'r rhain yn dda, ac mae hwn yn symleiddio nhw ac yn cyfeirio pobl nôl lle bod nhw angen mwy o wybodaeth ar sut rhyw adran benodol o fel mae'n wneud meddalwedd neu wasanaeth dwyieithog drwy dechnoleg. Felly, mae hwn yn rhywbeth wnaethon ni greu, nath Comisiynydd helpu ni i greu a wnaethon ni feddwl bod angen rhywbeth oedd angen i ffitio mewn i fanyleb tender, wrth estyn gwahoddiad am dender mas na, bod pobl yn gallu ymateb i pobl sy'n comisiynu gwasanaethau fel hyn fi'n mynd i wneud y gwasanaeth yn Gymraeg. A dyna oedd y rheswm tu ôl iddo fe. Mae'n bwysig dwi'n meddwl achos mae'n gweud wrth bobl sydd falle ddim wedi wneud meddalwedd dwyieithog neu wasanaeth dwyieithog drwy dechnoleg fel yn union mae'n wneud a fel yn wneud mewn ffordd sydd yn hawdd i'r defnyddiwr yn y pen draw. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig oherwydd bod cynifer o gymnïau yng Nghymru a chynifer o gwmnïau tu allan i Gymru ond yn y Deyrnas Unedig sydd yn darparu gwasanaethau i'r cyhoedd yng Nghymru sydd ddim falle wedi arfer a gwneud meddalwedd neu wasanaeth amlieithog drwy dechnoleg. Felly mae hwn yn helpu nhw roi nhw ar ben ffordd o ran beth sydd angen i wneud, beth sydd yn gwneud pethau'n hawdd i'r defnyddiwr sydd yn siarad Cymraeg. Dyna pam mae'n bwysig, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod y pecyn yma yn ffitio'n reit dwt gyda'r ddwy safon. Hynny, mae wedi seilio'n llwyr ar ddilynio pethau o'r cychwyn cyntaf un yn ddwyieithog ac wneud pethau'n hawdd i'w defnyddio. Felly dwi'n meddwl bod y ddwy safon a'r pecyn offer yn cydblethu'n dda iawn.